Здрасте. Привет. Здрасте, Львович. А мне никто ничего не сказал. А как? Мы же написали это? вчера. Вчера писали. Я написала в среду в 8, в пятницу кто сможет в 3. Поскольку Митя не может в другое время, значит, еще раз в 3. Классно, девочки мои. Да. Привет, Даша. А где у меня роль? Да я не те тексты приготовила. Господи. Сейчас пойду поищу. Я же сегодня утром все нашла, все приготовила. Куда я это все делала? Все. Как ваше лето? Это лето Другой хорошо. пакет положила. Только что кончилось. А у меня впереди. Куда ты уедешь? Угу. А я, главное, оделся, уже собрался в магазин идти, и вдруг Галя пишет, как войти? Ну, мне мозги закрутились, я понял, вау, тот же у нас шабаш, ведьма на Лысой горе. Ну, видимо, больше никого не будет. Больше никто особенно не проявляется. Magnifiquement. Давайте. On le sent. А, сейчас, секундочку. Сейчас найду первую страницу. 6, 7, 8. Даша, давай ты будешь за Трисатена и за Энриету читать. Галя, ты за кого? Наверное, Армандо или как? Блин, я не знаю. Давай, я Что, за никто не Белину. придет, что? А мужчин не будет сегодня? Мужчина у нас... Иосиф Львович пришел. Ну, Иосиф Львович, понятно, а играющих? Нифига себе, понятно, он чуть в магазин не ушел. Ну, это руководитель, это, так сказать, капитан. Играющий мужчина летит с Алтая. Мы договорились в пятницу в 3 с ним. Сказка о царе. Отдельная история, но кто сможет приходить. Возможно, может быть, я там... У меня... Нет, я не смогу ответить. Сказка о царе с Алтая. Да. Ну, ладно, поехали. Пока Ah, так. mettons-nous ici. Pour écouter à l'aise, sévère que mot à mot et le besoin qu'on pèse. Je brûle de le voir. Наверное, je brûle de les voir. Je brûle de les voir. Et l'on s'en meurt chez nous. De son charme pour moi que ce qui part de vous. Вот тут, ce sont charme pour moi que ce qui part de vous. Charme. Charme. Ce sont charme. Даша, ты меня поправляй, если я не права. Ладно. Не молчи. Первый раз вижу с цезурами. Лен, а что там заинтриговало? Вдруг льди ты затребовала сегодня? Ну, мне леди нужна, потому что с леди нужно работать индивидуально и заранее. Мне надо, чтобы она постепенно определилась, кого она будет играть в этом, на нашем спектакле. Мартину или Белину? Белизу. Вот, она будет долго думать, будет решать это, другое. Но вот, глядишь, к 1 сентября она определится. А вообще понятно. Звоню, пишу, но никакой реакции вообще. Ну, ничего не слышит и не видит. Понятно, следи, за ней только следи. Ну вот, поэтому леди со всеми остальными как-то... Она гораздо всякую чушь публиковать на чате. Это да. А когда будет вообще понятно, кто... А слышали сообщение, что этот, как его, папа отменил Библию официально. Сказал, что она устарела, надо новую придумать. Представляете, как ну если у людей, если все в маразм впадают, ну что теперь? Додумались до чего? Я думаю, что Библия от этого ни лучше, ни хуже не будет. То, что люди говорят. Ну, на самом деле, не папе отменять Библию. Ну, это да, ты права. Вот. На самом деле,
Библию мог бы отменить только Господь Бог, но поскольку его нет, то Так. все и делают каждый, что хочет. Все Я, делают то, правда, что хотят. подробности не читала, я только вот это вот. Надо будет почитать, что они там написали мне. Да Так, все- Сусон, Даша, это самое, ну, я понимаю, что Шарм ты говоришь Кума? про Генриетту, Конечно. в виду, но вот вы должны будете со Светой этот вопрос решить, потому что последний раз играла Света, но, с другой стороны, в прошлом сезоне Света вообще ни разу не играла. Поэтому... Блин, можно это не я буду решать, правда? Но это, мне кажется, неправильно. Если вы скажете Света, то, ну, просто мне бы тоже хотелось понимать заранее, а не Но видеть. дело в том, что я просто Свету не видела и не слышала еще пока, поэтому я ничего не могу сказать. Света не отвечает пока ни на какие. Поэтому... Ну, то есть я не хочу это решать, кто из нас Хорошо, играет. ты не будешь это мне решать, но нравится. сначала надо появиться Света. Сегодня с Катей мы договорились, что она будет читать к морю. Да, но она попробует, а мы завтра с ней встречаемся в 11 и почитаем. Да, удивительное стихотворение. Я не знал это стихотворение, сегодня прочел, на русском, естественно. Вот. Очень сильная штука. а что это, Иосиф Львович? К морю Пушкина. Когда он уезжал из ссылки в Одессу туда, он написал, 24 года было, такое мудрое и зрелое стихотворение, удивительно. И прям на французском написал? Нет, Нет. это Цветаева перевела. Вот, и там очень интересно, поскольку он вначале обращается к морю стихия, то есть в женском роде, а потом на протяжении стихотворения в мужском роде к нему обращается. Интересно, как Цветаева справилась с этой родовой горячкой. Здорово, здорово. Большое, длинное стихотворение, очень интересное и такое, как сказать, раздумчивое. Вот, ну давайте, поехали дальше. Ce sont charme pour moi que ce qui part de vous. Se met une douceur à une lettre pareille. Нет, а тут не надо. Se met une douceur. А у меня тут... Нет, se met une douceur. Да, правильно. Да, à une lettre pareille. Так? Правильно, да. Ce sont repas friands qu'on donne à mon oreille. Ne faites pas languir de si présents désirs. Dépêchez. Faites tôt et hâtez nos plaisirs. À notre impatience, offrez votre épigramme. Нет, votre épigramme. Тут что-то подчеркнуто, я думала, понятно. Votre épigramme. À notre impatience, offrez votre épigramme. Hélas, c'est un enfant tout nouveau-né, madame. Son sort assurément a lieu de vous toucher, et c'est dans votre cour que je viens d'accoucher. Pour mieux le rendre cher, il suffit de son père. Votre approbation lui peut servir de mère. Qu'il a d'esprit. Oh là, pourquoi donc fuyez-vous? C'est de peur de troubler un entretien si doux. Approchez et venez de toutes vos oreilles prendre part au plaisir d'entendre de merveilles. Des merveilles. Des merveilles. Je sais peu les beautés de tout ce qu'on écrit, et ce n'est pas mon fait que les choses d'esprit. Il n'importe, aussi bien, et je vous dis, on suit un secret dont il faut que vous soyez instruite.
Les sciences n'ont rien qui vous puisse... Нет. Les sciences n'ont... Нет. Les sciences n'ont rien... Нет. Я не понимаю. Здесь как будто больше. Les sciences n'ont rien qui vous puisse... Les finances Non, n'ont vous rien puisse dit. enflammer, как будто бы хочет сказать. Да. Les sciences n'ont rien qui vous puisse enflammer et vous ne vous piquez que de savoir charmer. Aussi peu l'un que l'autre, et je n'ai nulle envie. Songeons à l'enfant nouveau-né, je vous prie. Allons, petit garçon, vite. De quoi ce soir? Наверное, vite. Voyez la... Hein? Наверное, vite de quoi s'asseoir. Allons, petit garçon, vite de quoi s'asseoir. Allons, petit garçon, vite de quoi ce soir? Voyez l'impertinent. Est-ce qu'on doit choir après avoir appris l'équilibre des choses? De ta chute, ignorant, ne vois-tu pas les causes et qu'elle vient d'avoir du point fixe écarté ce que nous appelons centre de gravité. Je m'en suis aperçue, madame, étant par terre. Le lourdeau. Bien lui prend de n'être pas de verre. A de l'esprit partout. Cela ne tarit pas. Servez-nous promptement votre aimable repas. Тоже тут votre Votre aimable aimable repas. repas. Mhm. Pour cette grande faim qu'à mes yeux on expose, un plat seul de huit ouverts me semble peu de choses. Et je pense qu'ici, je ne ferais pas mal de joindre à l'épigramme ou bien au madrigal le ragot cançonné qui chez une princesse a passé pour avoir quelques délicatesses. Il est de ces latiques assaisonné partout et vous le trouverez, je crois, d'assez bon goût. Ah, je n'en doute point. Donnons 8 audiences. Je sens d'aise mon cœur tressaillir par avance. J'aime la poésie avec entêtement. Et surtout quand les Si nous vers parlons sont tournés toujours, galamment. il ne pourra rien dire. Silence, ma nièce. Ah, laissez-le donc lire. Sonnez à la princesse Uranie sur sa fièvre. Votre prudence est endormie de traiter magnifiquement et de loger superbement votre plus cruel ennemi. Ah, le joli début. Qu'il a le tour galant. Lui seul de vers aisé possède le talent. Donc, des vers, ni deux. Lui seul des vers aisés possède le talent. Possède le talent. Lui seul de vers aisé possède le talent. À prudence endormie, il faut rendre les armes. Loger son ennemi est pour moi plein de charme. J'aime superbement et magnifiquement. Ces deux adverbes joints font admirablement. Ces deux adverbes joints en liaison. Ces deux adverbes joints font admirablement. Deux adverbes joints font admirablement. Prêtons-le au reste. Votre prudence est endormie de traiter magnifiquement et de loger superbement votre plus cruel ennemi. Prudence endormie. Loger son ennemi. Superbement et magnifiquement. Faites-la sortir, quoi qu'on dit, de votre riche appartement où cet ingrat insolemment attaque votre belle vie. Ah, tout doux, laissez-moi
De grâce, respirez. Donnez-nous, s'il vous plaît, le loisir d'admirer. On se sent sévère jusqu'au fond de l'âme. Couler, je ne sais quoi, que fait que l'on se pâme. Faites-la sortir, quoi qu'on dit, de votre riche appartement. Que riche appartement, il a joliment dit, et que la métaphore est mise avec esprit. Faites-la sortir, quoi qu'on dit. Ah, que ce quoi qu'on dit est d'un goût admirable. C'est un bon sentiment, un droit impayable. De quoi qu'on dit aussi, mon cœur est amoureux. Je suis de votre avis. Quoi qu'on dit est heureux. Je voudrais l'avoir fait. Mais il vaut toute une pièce. Mais en comprend-on bien comme moi la finesse. Mais en comprend-on bien comme moi la finesse. Oh, Faites-la sortir, quoi qu'on dit, que de la fièvre on prenne ici les intérêts. N'ayez aucun égard, moquez-vous des caquets, faites-la sortir, quoi qu'on dit, quoi qu'on dit, quoi qu'on dit, ce qu'on dit, ce quoi qu'on dit, ce quoi qu'on dit beaucoup plus qu'il ne ce quoi qu'on dit beaucoup plus. Нет, нет, не так. Ce quoi qu'on dit, en dit beaucoup plus qu'il ne semble. Ce quoi qu'on dit, on dit beaucoup plus qu'il ne semble. Je ne sais pas pour moi si chacun me ressemble, mais j'entends là-dessus un million de mots. Là-dessous, mais j'entends là-dessous. Mais j'entends là-dessous un million de mots. Il est vrai qu'il dit plus de choses qu'il n'est gros. Mais quand vous avez fait ce charmant quoi qu'on dit, avez-vous compris, vous, toute son énergie? Songez-vous bien vous-même à tout ce qu'il nous dit, et pensiez-vous alors y mettre tant d'esprit? Je porte aussi l'ingrate dans la tête. C'est ingrate de fièvre, injuste, malhonnête, qui traitement les gens qui la logent chez eux. Enfin, les quatre sont admirables tous deux. Venons promptement au tiercé, je vous prie, au tiercé. Там тоже нужно. Venons-en promptement, venons-en. Venons-en promptement au tiercé, je vous prie. Ah, s'il vous plaît encore, une fois quoi qu'on dit. Faites-la sortir, quoi qu'on dit. Quoi qu'on dit. De votre riche appartement. Riche appartement. C'est un gratte insolemment. C'est un gratte de fièvre. Attaque votre belle vie. Votre belle vie. Très belle. Votre belle vie. Votre belle vie. Et nuit et jour, vous faites outrage. Si vous la conduisez au bain, sans la marchander davantage, noyez-la de vos propres mains. On n'en peut plus. On pâme. Se meurt de plaisir. 2002 frissons, vous vous sentez saisir.
Si vous la conduisez au bain, sans la marchander davantage, Noyez-la de vos propres mains, là, noyez-la dans le bain. chaque pas dans vos verres rencontre un très charmant. partout on s'y promène avec ravissement. On n'y saurait marcher que sur de belles choses. Ce sont petits chemins, tout parsemés de roses. Le sonnet donc vous semble Admirable, nouveau, et personne jamais n'a rien fait de si beau. Quoi, sans émotion, pendant cette lecture, vous faites là, ma nièce, une étrange figure. chacun fait ici-bas la figure qu'il peut. Ma tante est bel esprit, il ne l'est pas qui veut. Peut-être que mes vers importunent madame. Point, je n'écoute pas. Я все время вспоминаю вот тот случай, когда вдруг Галя играла то, о чем я даже не думал. Ну, смешная сцена, да? Вот, чудесный Мольер, все классно. А Галя сыграла сцену сватовства. Ну да. Вот. Я уже не знаю, то ли это у тебя получилось, как сказать, инстинкт. Нет, но я это увидела. Там. Ну да, да. Я не увидел, ты увидела. И я понял, что это именно это, а не что-то другое. То есть это Но исходя из того, что он ей прям так сильно нравится, конечно, с ним породниться это было бы классно. Ну да, вот. То есть и с тех пор я уже рассматриваю эту сцену как именно сцену сватовства, там, кто бы ни играл. Вот. А сейчас я вдруг понял, что это, знаете, как-то мы с Виталием Поплавским говорили, там, мол, я ставлю 8 женщин, он говорит, ну это совершенно такая антифеминистская, антиженская, женоненавистническая пьеса. Вот. И я вот сопоставляю, да, ну, поскольку похоже, да, здесь одни женщины и здесь одни женщины. Ведь действительно Мольер вытащил такую, ну, не любил он женщин явно. В смысле, он их любил, конечно, вот, как мужчина, но не любил их как идиоток. И в своих пьесах там этих идиоток полно. И здесь целая такая галерея идиоток, ну, кроме Анриеты, естественно. Ну, которая даже посмотреть по пьесе целиком, как сказать, ну, скорее не женщина, а личность, скажем так. У меня мужской взгляд на все. Вот почитайте пьесу повнимательнее. Она этого своего молодого человека вот так вот, как схватила, блин, так и держит и не отпустит вообще. Никуда и никогда. Вот. Такая вот интересная фигня. И поэтому эта галерея идиоток, она, ну, великолепна, конечно.
чудесно. Просто супер. Вот. И мне кажется, что мы должны сегодняшним девочкам показывать вот этих вот идиоток, чтобы они такими не были. Вот, то есть неожиданно это все очень актуально и современно вдруг оказывается. Вот такая фигня. Я предлагаю еще раз прочитать, только давайте поменяемся немножко. Например, Даша прочитает за Армандо, а Галь за Белизу. Давайте, конечно. Я за Тресатена, чтобы... А Галина Яковлевна свое будет читать. Да, мне надо это, ага. Вот. А Галя просто, просто ты супер. Это вот твоя роль. И вот двигай ее и веди всех остальных за собой. Просто это... Но она действительно здесь ведет сцену-то. Она хозяйка салона. Она да. И самое главное, что она главная идиотка, но не просто идиотка, она идиотка-идеолог. Да, вот что мы делаем. Да. Она как бы вот современная, вот это вот гендерно, как ее называть-то, я не знаю. Вот женщина, которая считает, что все мужики паразиты, все бабы невинно мыслящие жертвы, и идите все нахер, А кто будет против, на того найдется управа. Черт возьми. И вот приходит вот этот вот, Тресатен, и его испытывают на то, как он в женском мире, собственно говоря, себя ведет. Вот. Так, и вот тут есть девочка, собственно говоря, вот ее будешь. И, в смысле, не ты ее будешь, она тебя будет. Вот, другое дело, что девочка говорит, так, простите, а мы в каком веке живем? Но это уже другая история. Начали, да? Давай. Mettons-nous ici pour écouter à l'aise, sévère comme ta moi, et les besoins qu'on pèse. Можно еще раз? Mettons-nous ici. Да, Галь. Вот мне кажется, что вот в свете подобной как бы трактовки она входит возмущенная этим мужским миром. Да. Она говорит, так, здесь у нас будет нормально, ты кто? Mettons-nous ici pour écouter à l'aise, Да. Даша, давай ты. Je brûle de les voir. Et l'on s'en meurt chez nous. C'est son charme pour moi que ce qui part de vous. Ce met une douceur à nul autre pareil. То есть, понимаешь, Галь, не просто салонная
история, не только Галь, а и все. А вот ходят талибы в президентский дворец. Вот таким образом. Все. Новая жизнь. Про старую забудьте. Отставляем калаши к стенкам и садимся в эти президентские кресла. Вот да, вот театр, он вот такой должен быть. То, что вот было вчера, должно идти на сцену. Еще у нее, вот вдумайтесь, смысл-то первой фразы. Мы сейчас будем говорить и обсуждать стихотворение, которое нуждается в том, чтобы его оценили, взвесили. Да, правильно? Да. Я сейчас буду вас учить писать хорошо. Да. Вот, друзья, прекрасно. Сейчас будем думать, что делать с мужиками. Пущай носят паранжу. Ce sont repas friands qu'on donne à mon oreille. Ne faites pas la guerre de ces présents désirs. Pressant désirs. Dépêchez. Faites tout et atteindre plaisir. À notre impatience, offrez votre épigramme. Là, c'est un enfant tout nouveau-né, madame. Son sort assurément a lieu de vous toucher. Et c'est dans votre cour que j'en viens d'accoucher. Pour mieux le rendre cher, il suffit de son père. Votre approbation lui peut servir de mère. Il a d'esprit. Oh là, pourquoi donc fuir-vous? Вот понимаете, девочки, вот делайте все то же самое, но именно вот в атмосфере пира во время чумы. То есть, а за стеной идет революция. До нас еще не добрались, и мы как бы вот существуем, а в любой момент ворвутся эти пьяные красные казаки, и Бог его знает, что будет. Вот попробуйте вот так. Угу. Qu'il a d'esprit. Я потеряла. Вторая. Ну еще вы, как казаки за воротами, конечно, потеряешь тут. Оля, pourquoi donc fuir-vous? Или сначала? Нет, правильно. C'est de peur de troubler un entretien si doux. Approchez, venez de toutes vos oreilles prendre part au plaisir d'entendre des merveilles. Oh, je sais peu les beautés de tout ce qu'on écrit, et ce n'est pas mon fait que les choses d'esprit. Понимаешь, Даш, вот за сережки могут расстрелять. Давай, дальше. Il n'importe, aussi bien je vous dire ensuite un secret dont il faut que vous soyez instruite. Que vous soyez instruite, liaison. Que vous soyez instruite. Les sciences n'ont rien qui vous puisse enflammer, et vous ne vous piquez que de savoir charmer. Aussi peu l'un que l'autre, et je n'ai nulle envie. Oh, songeons à l'enfant. Ne venez, je vous prie. Allons, petit garçon, vite à quoi s'asseoir. Voyez l'impertinent
l'impertinent. Est-ce que l'on doit choisir après avoir appris équilibre de choses? De ta chute ignorant, ne vois-tu pas les causes et qu'elle vient d'avoir du point fixe écarté ce que nous appelons centre de gravité? Je m'en suis aperçue, madame, étant par terre. La lourdeur. Bien lui prend de n'être pas de verre. Ah, de l'esprit partout. Cela ne t'arrive pas. Servez-nous promptement votre aimable repas. Pour cette grande faim, qu'à mes yeux on expose, un plat seul de 8 verres me semble peu de chose. Et je pense qu'ici, je ne ferai pas mal de joindre à l'épigramme ou bien au madrigal le ragoût d'un sonnet qui, chez une princesse, a passé pour avoir quelques délicatesses. Il est de celtique, assaisonné partout, et vous le trouverez, je crois, d'assez bon goût. Ah, je n'en doute point. Donnons une audience. Je sondais mon cœur tressaillir par avance. J'aime la poésie avec entêtement, et surtout quand les vers sont tournés galamment. Si nous parlons toujours, il ne pourra rien dire. А там одной строчки нет? Какой? À chaque fois qu'il veut. А это ремарка, это ошибка. А, Это она у меня типа- просто тут разложена. À chaque fois qu'il veut. Да-да-да. Не пойму, что Да, это. просто ремарка написана в размере, оказалось. Иосиф Львович ее тоже разложил. Иосиф Львович разложит все. Да, ну да, это я дурак. Ну, я потом ладно. только это обнаружил, еще не поправил. Silence Магнес. И там у Арманда, наверное, пропущено, да, реплика? Там еще есть слово. Laissez-le donc lire, ou Armand дальше. А, да, там еще пропущенное было. Где? Да, но тут нет слов Арманда. Ну ладно. Ah, Sonnet laissez-le. à la princesse Uranie sur sa fièvre. Votre prudence est endormie de traiter magnifiquement et de loger superbement votre plus cruel ennemi. Ah, le joli début! Qu'il a le tour galant. Lui seul de vérité possède le talent. À prudence endormie, il faut rendre les armes. Juger son ennemi est pour moi plein de charme. J'aime superbement et magnifiquement ces deux adverbes joints font admirablement. Prêtons l'oreille au reste. Votre prudence est endormie de traiter magnifiquement et de loger superbement votre plus cruel ennemi. Prudence endormie. Juger son ennemi. Superbement et magnifiquement. Faites-la sortir, quoi qu'on dit, de votre riche appartement. Cet ingrate insolemment attaque votre belle vie. Tout doux, laissez-moi de grâce respirer. Donnez-nous, s'il vous plaît, le loisir d'admirer. On se sent sévère jusqu'au fond de l'âme. Jusqu'au fond de l'âme. Jusqu'au fond de l'âme. Couler. Je ne sais quoi qui fait que l'on se pâme. Faites-la sortir, quoi qu'on dit, de votre riche appartement, que riche appartement est là joliment dit, et que la métaphore est mise avec esprit. Faites-la sortir, quoi qu'on dit. Ah, que ce quoi qu'on dit est d'un goût admirable. C'est à mon sentiment un endroit impayable.